Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntxawm Xeem Vwj yom, kuv yuav los hais txog kam วางแผนครอบครัว na yom. Koj yuav วางแผน li cas koj lub neej nws thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab, peb poj niam thiaj li muaj sij hawm coj los tu peb lub cev, thiab peb thiaj muaj lub sij hawm coj los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj rau lub neej yav los tom ntej na yom. Kam วางแผนครอบครัว nws yog ib vib thi uas pab tau rau peb cov poj niam los yog peb cov uas tib neeg uas nws muaj me nyuam zoo zoo es muaj me nyuam coob coob na yom, kom nws zoo, kom peb tus poj niam nws thiaj muaj sij hawm los fwb fus peb lub cev nroj cev ntaj ntsug, kom nws xom npus thiab kom nws muaj zog muaj me nyuam toj mus tau na yom. Thiab thiaj li muaj sij hawm coj los rau peb khwv nyiaj khwv txiaj, qhov no yog ib qho zoo rau peb tsoom poj niam sawv daws. Yog li ntawd lawv thiaj li muaj kam วางแผนครอบครัว no tawm los rau sawv daws kawm kom tau paub na yom. Ib, nws muaj kam คุมกำเนิด, qhov no yog qhov cud lam tshaj plaws na yom. Nws yog kam คุมกำเนิด. Kam คุมกำเนิด no ces nws yog ib qho วางแผน ระยะเวลา daim neej tsis vas xav muaj me nyuam, xav tau me nyuam ntau los xav tau me nyuam tsawg li ntawd na yom, tsawg leej yam li ntawd na. Ces nws muaj vib thi, ntau vib thi na, tab sis ntawm no kuv los hais plaub vib thi na yom. Ib, yog vib thi ธรรมชาติ. Ob, vib thi กำเนิดใช้อุปกรณ์. Peb, vib thi คุมกำเนิดโดยใช้ยา los yog tias ธาตุเคมี na yom. Plaub yog kam เหตุหมัน, kam เหตุหมัน na yom. Ces peb los saib hais tias vib thi thib ib nws yog li cas, แบบธรรมชาติ. แบบธรรมชาติ no ces nej yuav tsum suav 7 hnub tom qab thiab 7 hnub ua ntej, qhov no yog cud lam tshaj plaws ntawm peb poj niam uas nej yuav coj khaub ncaws. Nej tsis coj khaub ncaws, nej yuav coj khaub ncaws hnub twg, nej yuav coj khaub ncaws tag hnub twg. Qhov no no ces tus khub niam txiv ntawd yuav tsum tau los sib pwm xam los yog hais tias yuav tsum ob leeg yuav tsum nkag siab thiaj li tsis muaj me nyuam tau na. Vib thi thib ob yog กำเนิดแบบใช้อุปกรณ์ na yom, nws yog rau hnab yas a na mais, nws yog thoom yas a na mais da. Qhov no nws yog poob kas kom tsis pub a xu ci los yog cov kab me nyuam ntawd mus ntsib peb lub qe me nyuam tau na yom, nyob rau hauv ncauj tsev me nyuam. Yog li ntawd, qhov no nws yog ib qho zoo rau peb. Tsis tas li ntawd nws tseem poob kas tau xwb loj ntau ntau yam xws li noom nais thiab loj ej npo los yog hais tias tej yam uas xwb las ua rau poj niam tsis zoo nyob tsis xis nyob ntawd na yom, muaj ntau ntau yam. Peb yog คุมกำเนิดใช้ธาตุเคมี na yom, nws muaj ob yam na, ib yog noj tshuaj, ob yog txhaj tshuaj. Qhov no yog, los yog hais tias faus koob rau hauv dab tsi, taib phiu nam hauv tawv nqaij sab hauv na yom. Qhov no nws kuj yog ib qho uas pab tau rau peb poj niam yam li zoo kawg nkaus li thiab. Plaub yog kam เหตุหมัน na yom. Kam เหตุหมัน no ces nws ua tau rau poj niam thiab txiv neej tag nrho ob leeg na. Ces lawv yuav muab qhov เหตุหมัน no ces lawv yuav txiav txoj hlab es dab tsi, txoj hlab qe thiab txoj hlab es xa cov kab me nyuam na yom. Lawv muab txiav ces lawv muab pav ob tog na yom. Yog li ntawd no ces nws thiaj li, txawm koj yuav pha li los yog tias koj lub qe yuav siav yuav poob los mus lawm los nws tsis, yog nws tsis cuag kab me nyuam ces nws kuj ua tsis tau thiab no na yom. Yog li ntawd leej twg mloog mus los yog tsis nkag siab no los kuj sau ntawv nug rau kuv tau na. Qhov no kuv los hais kawg li no xwb. Yog nej leej twg mloog mus lawm ho tsis nkag siab no los tuaj yeem sau ntawv nug kuv tau na. Daim no kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaj yom, ua tsaug ntau.